te dis que je ne veux rien faire et que c'est à moi de parler et d'être le maître. Et je te dis, moi, que je veux que tu vives à ma fantaisie et que je ne me suis point mariée avec toi pour souffrir tes fredaines. Oh, la grande fatigue que d'avoir une femme. Et qu'Aristote a bien raison lorsqu'il dit qu'une femme est pire qu'un démon. Voyez un peu l'habile homme avec son bonnet d'Aristote. Oui, habile homme, trouve-moi un faiseur de fabus qui sache comme moi raisonner des choses, qui ait servi 6 ans un fameux médecin et qui ait su dans son jeune âge survivant par cœur. Peste du fou fiefé! Peste de la carogne! Que maudit soit l'heure et le jour où je m'avisais d'aller dire oui. Que maudit soit le bec cornu de notaire qui me fit signer ma ruine! Oh, c'est bien à toi vraiment à te plaindre de cette affaire. Devrais-tu être un seul moment sans rendre grâce au ciel de m'avoir pour ta femme? Et méritais-tu d'épouser une personne comme moi? Oui, il est vrai que tu me fis trop d'honneur et que je lieu de me louer la première nuit de nos noces. Hé, morbleu, ne me fais point parler là-dessus, je dirai de certaines choses. Quoi? Que dirais-tu? Basta, laissons là ce chapitre, il suffit que nous savons ce que nous savons, et que tu fus bien heureuse de me trouver. Qu'appelles-tu bien heureuse de te trouver? Un homme qui me réduit à l'hôpital, un débauché, un traître qui me mange tout ce que j'ai. Tu as menti, Jeanne Bouet, une partie. Qui me vend pièce à pièce tout ce qui est dans le logis. C'est vivre de ménage. Qui m'a ôté jusqu'au lit que j'avais. Tu t'enlèveras plus matin. Et qui du matin jusqu'au soir ne fait que jouer et que boire. C'est pour ne me point ennuyer. Et que veux-tu pendant ce temps que je fasse avec ma famille? Tout ce qui te plaira. J'ai 4 pauvres petits-enfants sur les bras. Et les affaires. Qui me demandent à toute heure du pain. Donne-leur le fouet. Quand j'ai bien bu et bien mangé, je veux que tout le monde soit sous dans ma maison. Et tu prétends, ivrogne, que les choses aillent toujours de même. Oh, s'il vous plaît, ma femme, tout doucement. Que j'endure éternellement tes insolences et tes débauches. Nous emportons point, ma femme. Et que je ne sache pas trouver le moyen de te ranger à ton devoir. Ma femme, vous savez que je n'ai pas l'âme endurante et que j'ai le bras assez bon. Je me moque de tes menaces. Ma petite femme, mamie, votre peau vous demande à votre ordinaire. Je te montrerai bien que je ne te crains nullement. Ma chère moitié, vous avez envie de me dérober quelque chose. Crois-tu que je m'épouvante de tes paroles? Doux objet de mes voeux, je vous frotterai les oreilles. Ivrogne que tu es. Je vous battrai. Sac à vin. Je vous rosserai. Infâme. Je vous étrillerai. Traître, insolente, trompeur, lâche, coquin, pandargueux, pélitre, fripon, maraud. Voilà, vous en voulez donc. Voilà le vrai moyen de vous contenter. Madame, voulez-vous que je vous parle net? De vos façons d'agir, je suis mal satisfaite. Contre elle, dans mon cœur, trop de billes s'assemblent, et je sens qu'il faudra que nous rompions ensemble. Oui, je vous tromperai de parir autrement. Tôt ou tard, nous romprons indubitablement, et je vous promettrai 1000 fois le contraire, que je ne serai pas en pouvoir de le faire. C'est pour me quereller donc à ce que je vois que vous avez voulu me ramener chez moi. Je ne querelle point, mais
votre humeur, madame, ouvre au premier venu trop d'accès dans votre âme. Vous avez trop d'amants convoués vous obsédèrent, et mon cœur de cela ne peut s'accommoder. Des amants que je fais, me rendez-vous coupable? Puis-je empêcher les gens de me trouver aimable? Et lorsque pour me voir ils font de douces forces, dois-je prendre un bâton pour les mettre dehors? Non, ce n'est pas, madame, bâton qu'il faut prendre, mais un cœur à leur vœu moins facile et moins tendre. Je sais que vos appâts vous suivent dans tous lieux, mais votre accueil retient ceux qu'attirent vos yeux. Et sa douceur offerte à qui vous rend les armes achève sur les cœurs l'ouvrage de vos charmes. Le trop riant espoir que vous leur présentez attache autour de vous leurs assiduités, et votre complaisance un peu moins étendue de tant de soupirants chasserait la cohue. Mais au moins, dites-moi, madame, par quelle sorte votre qui tendre a l'air de vous plaire si fort? Sur quel fond de mérite et de vertu sublime appuyez-vous en lui l'honneur de votre estime? Est-ce par l'ongle long qu'il porte au petit doigt qu'il s'est acquis chez vous l'estime où l'on le vouait? Vous êtes-vous rendu avec tout le beau monde au mérite éclatant de sa perruque blonde? Sont-ce ces grands canons qui vous le font témère? L'amas de ses rubans a-t-il su vous charmer? Est-ce par les appâts de sa basse oreille grave qu'il a gagné votre âme en faisant votre esclave? Ou sa façon de rire et son ton de fossette ont-ils de vous toucher su trouver le secret? Qu'injustement de lui vous prenez de l'ombrage. Ne savez-vous pas bien pourquoi je le ménage? Et que dans mon procès, ainsi qu'il m'a promis, il peut intéresser tout ce qu'il a d'amis. Perdez votre procès, madame, avec constance, et ne ménagez point un rival qui m'offense. Mais de tout l'univers, vous devenez jalouse. C'est que tout l'univers est bien reçu de vous. C'est ce qui doit rassurer votre âme effarouchée, puisque ma complaisance est surtout s'épancher. Et vous auriez plus lieu de vous en offenser si vous me la voyiez sur un seul ramasser. Mais moi, que vous blâmez de trop de jalousie, qu'ai-je de plus que tous? Madame, je vous prie. Le bonheur de savoir que vous êtes aimé. Mais quel lieu de le croire à mon cœur enflammé? Je pense qu'ayant pris le soin de vous le dire, un aveu de la sorte a de quoi vous suffire. Mais qui m'assurera que dans le même instant, vous n'en disiez peut-être aux autres tout autant? Certes, pour un amant, la fleurette est mignonne, et vous me traitez là de gentille vieux personne. Eh bien, pour vous ôter d'un semblable souci, de tout ce que j'ai dit, je me dédise ici, et rien ne saurait plus vous tromper que vous-même. Soyez contente. Morbleu, faut-il que je vous aime? Ah, si de vos mains je rattrape mon cœur, je bénirai le ciel de ce rare bonheur. Je ne le scelle pas, je fais tout mon possible à rompre de ce cœur l'attachement terrible, mais mes plus grands efforts n'ont rien fait jusqu'ici, et c'est pour mes péchés que je vous aime ainsi. Il est vrai, votre ardeur est pour moi sans seconde. Oui, je puis là-dessus défier tout le monde. Mon amour ne se peut concevoir, et jamais personne n'a, madame, aimé comme je fais. En effet, la méthode en est toute nouvelle, car vous aimez les gens,
pour leur faire querelle. Ce n'est qu'en mot fâcheux qu'éclate votre ardeur, et l'on n'a vu jamais un amour si grondeur. Mais il ne tient qu'à vous que son chagrin ne passe. À tous nos démêlés, coupons chemin de grâce. Parlons à cœur ouvert et voyons d'arrêter. Vous ne m'attendiez pas, madame, et je vois bien que mon abord ici trouble votre entretien. Je ne viens point armé d'un indigne artifice, d'un voile d'équité couvrir mon injustice. Il suffit que mon cœur me condamne tout basse, et je soutiendrai mal ce que je ne croyais pas. J'épouse une Troyenne. Oui, madame, et j'avoue que je vous ai promis la fouet que je lui voue. Un autre vous dirait que dans les champs troyens, nos deux pères sans nous formèrent ces liens, et que sans consulter ni mon cœur ni le vôtre, nous fûmes sans amour engagés l'un à l'autre. Mais c'est assez pour moi que je me sois soumise. Par mes ambassadeurs, mon cœur vous fut promis. Loin de les révoquer, je voulus y souscrire. Je vous vis avec eux arriver en épire. Et quoique de notre œil l'éclat victorieux eût déjà prévenu le pouvoir de vos yeux, je ne m'arrêtai point à cette ardeur nouvelle, je voulus m'obstiner à vous être fidèle. Je vous reçus en reine, et jusque à ce jour, j'ai cru que mes serments me tiendraient lieu d'amour. Mais cet amour l'emporte, et par un coup funeste, Andromaque m'arrache un cœur qu'elle déteste. L'un par l'autre entraînés, nous courons à l'autel, nous jurer malgré nous un amour immortel. Après cela, madame, éclater contre un traître, qui l'est avec douleur, et qui pourtant veut l'être. Pour moi, loin de contraindre un si juste courrouce, il me soulagera peut-être autant que vous. Donnez-moi tous les noms destinés aux parjures, je crains votre silence, et non pas vos injures. Et mon cœur, soulevant mille secrets témoins, m'en dira d'autant plus que vous m'en direz moins. Seigneur, dans cet aveu dépouillé d'artifice, j'aime avouer que du moins vous vous rendiez justice, et que voulant bien rompre un nœud si solennel, vous vous abandonniez au crime, en criminel. Est-il juste, après tout, qu'un conquérant s'abaisse sous la servile louée de garder sa promesse? Non, non, la perfidie a de quoi vous tenter, et vous ne me cherchez que pour vous en vanter. Qui, sans que ni serment ni devoir vous retiennent, rechercher une grecque, amant d'une Troyenne, me quitter, me reprendre et retourner encore de la fille d'Hélène à la veuve d'Hector, couronner tour à tour l'esclave et la princesse, immoler Troie au
héros qui n'est point esclave de sa fouet. Pour plaire à votre épouse, il vous faudrait peut-être prodiguer les doux noms de parjure et de traître. Votre grand cœur, sans doute, attend après mes pleurs pour aller dans ses bras jouir de mes douleurs. Et sans chercher ailleurs des titres empruntés, ne vous suffit-il pas de ceux que vous portez? Du vieux père d'Hector, la valeur abattue, au pied de sa famille expirant à sa vue, tandis que dans son sein votre bras enfoncé cherche un reste de sang que l'âge avait glacé. Dans des ruisseaux de sang troués ardente plongés, de votre propre main Polyxène égorgée, aux yeux de tous les Grèces indignés contre vous. Que peut-on refuser à ces généreux coups? Madame, je sais trop à quel excès de rage l'ardeur de vous venger emporta mon courage. Je puis me plaindre à vous du sang que j'ai versé, mais enfin je consens d'oublier le passé. Je rends grâce au ciel que votre indifférence de mes heureux soupirs m'apprenne l'innocence. Mon cœur, je le vois bien, trop prompt à se gêner, devait mieux vous connaître et mieux s'examiner. Mes remords vous faisaient une injure mortelle. Il faut se croire aimé pour se croire infidèle. Vous ne prétendiez point m'arrêter dans vos fesses. J'ai craint de vous trahir. Peut-être je vous cesse. Nos cœurs n'étaient point faits dépendants l'un de l'autre. Je suivais mon devoir, et vous cédiez au vôtre. Rien ne vous engageait à m'aimer, en effet. Je ne t'ai point aimé, cruel, qu'ai-je donc fait? J'ai dédaigné pour toi les vœux de tous nos princes. Je t'ai cherché moi-même au fond de tes provinces. J'y suis encore, malgré tes infidélités, et malgré tous mes grès honteux de mes bontés. Je leur ai commandé de cacher mon injure. J'attendais en secret le retour d'un parjure. J'ai cru que tôt ou tard, à ton devoir rendu, tu me rapporterais un cœur qui m'était dû. Je t'aimais inconstante, qu'aurais-je fait fidèle? Et même, en ce moment, ta bouche cruelle vient si tranquillement m'annoncer le trépasse. Ingrat, je doute encore si je ne t'aime pas. Mais Seigneur, s'il le faut, si le ciel en colère réserve à d'autres yeux la gloire de vous plaire, achevez votre humaine giconscience. Mais du moins, ne forcez pas mes yeux d'en être les témoins. Pour la dernière fois, je vous parle peut-être. Différez-le d'un jour, demain vous serez maître. Vous ne répondez point. Perfide, je le vois, tu comptes les moments que tu perds avec moi. Ton cœur est
femme de revoir sa Troyenne ne souffre qu'à regret qu'une autre t'entretienne. Tu lui parles du cœur, tu la cherches des yeux. Je ne te retiens plus, sauve-toi de Célius. Va lui jurer la foi que tu m'avais jurée. Va profaner des dieux la majesté sacrée. Ces dieux, ces justes dieux n'auront pas oublié que les mêmes serments avec moi t'ont lié. Porte au pied des autels ce cœur qui m'abandonne. Va, course. Mais crains encore d'y trouver Hermione. À moi, comte, deux mots. Parle. Ôte-moi d'un doute. Connais-tu bien Don Diego? Oui. Parlons basse. Écoute. Sais-tu que ce vieillard fut la même vertu, la variance et l'honneur de son temps? Le sais-tu? Peut-être. Cette ardeur que dans les yeux je porte, sais-tu que c'est son sang? Le sais-tu? Que m'importe. À 4 pas d'ici, je te le fais savoir. Jeune présomptueuse. Parle sans t'émouvoir. Je suis jeune, il est vrai, mais aux âmes bien nées, la valeur n'atteint pas le nombre des années. Mais t'attaquer à moi, qui t'a rendu si vain? Toi qu'on n'a jamais vu les armes à la main. Mais pareils à deux fouets ne se font point connaître, et pour leurs coups d'essai veulent des coups de maître. Sais-tu bien qui je suis? Oui, tout autre que moi, au seul bruit de ton nom pourrait être rembler des fruits. 1000 et 1000 lauriers dont ta tête est couverte semblent porter écrit le destin de ma perte. J'attaque en téméraire un bras toujours vainqueur, mais j'aurais trop de force ayant assez de cœur. À qui venge son père, il n'est rien impossible. Ton bras est invaincu, mais non pas invincible. Ce grand cœur qui paraît au discours que tu tiens, par tes yeux chaque jour se découvrait au mien. Et croyant voir en toi l'honneur de la Castille, mon âme avec plaisir te destinait ma fille. Je sais ta passion et suis ravi de voir que tous ces mouvements cèdent à ton devoir, qu'ils n'ont point affaibli cette ardeur magnanime, que ta haute vertu répond à mon estime, et que voulant pour gendre un chevalier parfait, je ne me trompais point au choix que j'avais fait. Mais je sens que pour toi ma pitié s'intéresse. J'admire ton courage et je plains ta jeunesse. Ne cherche point à faire un coup d'essai fatal. Dispense ma valeur d'un combat inégal. Trop peu d'honneur pour moi suivrait cette victoire. À vaincre sans péril, on triomphe sans gloire. On te croirait toujours abattu sans effort. Et j'aurais seulement le regret de ta mort. D'une indigne pitié, ton audace est suivie. Qui m'ose ôter l'honneur, craint de m'ôter la vie. Retire-toi d'ici. Marchons sans discourir. Es-tu si las de vivre? As-tu peur de mourir? Viens. Tu fais ton devoir. Et le fils dégénère qui survit un moment à l'honneur de son père.
et de belle-mère à part. Que te semble à toi de cette personne? Ce qui m'en semble. Oui, de son air, de sa taille, de sa beauté, de son esprit. Là. Mais encore, À vous en parler franchement, je ne l'ai pas trouvé ici ce que je l'avais cru. Son air est de franche coquette, sa taille est assez gauche, sa beauté est très médiocre et son esprit des plus communs. Ne croyez pas que ce soit mon père pour vous en dégoûter, car belle-mère pour belle-mère, j'aime autant celle-là qu'une autre. tu lui disais tantôt pourtant, Je lui ai dit quelques douceurs en votre nom, mais c'était pour vous plaire. si bien donc que tu n'aurais pas d'inclination pour elle. Oui, point du tout. J'en suis fâché, car cela rompt une pensée qui m'était venue dans l'esprit. J'ai fait, en l'avouer ainsi, réflexion sur mon âge, et j'ai songé qu'on pourra trouver à redire de me voir marier à une si jeune personne. Cette considération m'en faisait quitter le dessein, et comme je l'ai fait appeler, et que je suis pour elle engagé de parole, je te l'aurais donné, sans l'aversion de témoin. Ah oui, À toi, en mariage. en mariage. Écoutez, il est vrai qu'elle n'est pas forte à mon goût. Mais si cela vous fait plaisir, mon père, je me résoudrai à l'épouser, si vous voulez. Oui, je suis plus raisonnable que tu ne penses. Je ne veux point forcer ton inclination. Pardonnez-moi, je me ferai cet effort pour l'amour de vous. Non, non, un mariage ne saurait être heureux où l'inclination n'est pas. Mais c'est une chose qui peut-être viendra ensuite. Et l'on dit souvent que l'amour est un fruit du mariage. Non, du côté de l'homme, on ne doit point risquer l'affaire. Et ce sont des suites fâcheuses où je n'ai garde de me commettre. Si tu avais senti quelque inclination pour elle, à la bonne heure, je te l'aurais fait épouser au lieu de moi. Mais cela n'étant pas, je suivrai mon premier destin et je l'épouserai moi-même. Eh bien, puisque les choses sont ainsi, mon père, il faut vous découvrir mon cœur. Il faut vous révéler notre secret. La vérité est que je l'aime depuis un jour que je la vis dans une promenade, que mon dessein était tantôt de vous la demander pour femme et que rien ne m'a retenu que la déclaration de vos sentiments et la crainte de vous déplaire. Lui avez-vous rendu visite? Oui, mon père. Beaucoup de fois? Oh, c'est souvent pour le temps qu'il y a. Vous a-t-on bien reçu? Oui, mais sans savoir qui j'étais, et c'est ce qui a fait tantôt la surprise de Marianne. Lui avez-vous déclaré votre passion et le dessein où vous étiez de l'épouser? Sans doute, et j'en avais même fait à sa mère quelque peu d'ouverture. A-t-elle écouté pour sa fille votre proposition? Fort civilement. Et la fille correspond-elle fort à votre amour? Si j'en dois croire les apparences, je me persuade, mon père, qu'elle a quelque beauté pour moi. Je suis bien aise d'avoir appris un tel secret. Et voilà justement ce que je demandais. Oh, si, mon fils, savez-vous ce qu'il y a? C'est qu'il faut songer à vous défaire de votre amour, à cesser toute vos poursuites auprès d'une personne que je prétends pour moi, et à vous marier dans peu avec celle qu'on vous destine. Oui, mon père, c'est ainsi que vous me jouez. Eh bien, puisque les choses en sont venues là, je vous déclare, moi, que je ne quitterai point la passion que j'ai pour Marianne, qu'il n'y a point d'extrémité où je ne m'abandonne pour vous disputer sa conquête, et que si vous avez pour vous le consentement d'une mère, j'aurai d'autres secours, peut-être, qui combattront pour moi. Comment, Pandar, tu as l'audace d'aller sur mes brisées? C'est vous qui allez sur les miennes, que je suis le premier en date. Ne suis-je pas ton père et ne me dois-tu pas respect? Ce ne sont point ici des choses où les enfants soient obligés de déférer aux pères, et l'amour ne connaît personne. Je te ferai bien me
connaître un bon coup de bâton. Toutes vos menaces ne feront rien. Tu renonceras à Marianne. Point du tout. Apportez-moi un bâton tout à l'heure. Je vous demande pardon, mon père, de l'emportement que j'ai fait paraître. Cela n'est rien. Je vous assure que j'en ai tous les regrets du monde. Et moi, j'ai toutes les jouets du monde de te voir raisonnable. Quelle bonté à vous d'oublier si vite ma faute. On oublie aisément les fautes des enfants lorsqu'ils rentrent dans leur devoir. Qui ne gardez aucun ressentiment de toutes mes extravagances. C'est une chose où tu m'obliges. Par la soumission et le respect où tu te ranges. Je vous promets, mon père, que jusqu'aux autres tombeaux, je conserverai dans mon cœur le souvenir de vos bontés. Et moi, je te promets qu'il n'y aura aucune chose que de moi tu n'obtiennes. Ah! Mon père! Je ne vous demande plus rien, et c'est m'avoir assez donné que de me donner Marianne. Comment? Je dis, mon père, que je suis trop content de vous et que je trouve toutes choses dans la bonté que vous avez de m'accorder Marianne. Qui est-ce qui parle de t'accorder Marianne? Vous, mon père? Oui. Sans doute. Comment? C'est toi qui as promis d'y renoncer. Oui, renonceur. Oui. Pas du tout. Tu n'es pas des partis d'y prétendre. Au contraire, je suis porté plus que jamais. Comment pendant des recherches? Rien ne me peut changer. Laisse-moi faire, traître. Faites tout ce qui vous plaira. Je te défends de me jamais voir. À la bonne heure. Je t'abandonne. Abandonnez. Je te renonce pour mon fils. Souhaite. Je te déshérite. Tout ce que vous voudrez. Et je te donne ma malédiction. Je n'ai que faire de vos dons. Moi Dieu, mortel chétif, qui t'ose comparer à ce vaillant héros que tu dois adorer. Ma sœur, dites le vrai, que vous disait Phalanthe? Il me parlait d'amour. Ah, la ruse excellente! Donc, il s'adresse à vous, n'osant pas m'aborder, pour vous donner le soin de me persuader. Ne flattez point, ma sœur, votre esprit de la sorte. Phalanthe me parlait de l'amour qu'il me porte, que si je veux fléchir mon cœur trop rigoureux, c'est bien me promettre en un état heureux. Mais oui, jugez, ma sœur, quel conseil je dois prendre, et si je puis l'aimer. Aimante Alexandre, vous pensez m'abuser d'un entretien moqueur pour prendre mieux le temps de le mettre en mon cœur. Il faut vous détromper, il n'en est pas ainsi. Ce nouvel amoureux qui me parlait ici, qui se promet de rendre une fille opulente. Quoi? Voulez-vous encore me parler de Phalanthe? Que vous êtes cruel! Écoutez un moment,
pitié. Ne parlons plus d'amour. Souffrez que je respire. Vous ignorez, ma sœur, ce que je veux vous dire. Je sais tous les discours de tous ces amoureux. Qu'ils brûlent, qu'ils se meurent, qu'il est tout langoureuse, que jamais d'un tel coup âme ne fut atteinte, que pour avoir secours il vous a fait sa plainte, que vous me suppliez d'avoir pitié de lui, et qu'au moins dès me regarde, j'allège son ennui. Ce n'est point tout cela. Quelque chose de même. Qu'il ne vous aime pas, mais que c'est moi qui l'aime. Ah, ma sœur! Quelle ruse afin de mettre la paire! Comment par ce discours pourrais-je vous tromper? Par cette habileté